Дзӕуджыхъӕуы бюджеты ӕфтиӕгтӕ афӕдзы фыццаг хайы фӕбӕрзонддӕр сты 33% онг ӕмӕ баисты 2 миллиард 880 милуан сомы. Фӕфылдӕр сты чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады уӕлӕмхасӕн ӕфтиӕгты фӕрцы, цӕрджыты хи ӕфтиӕгты бӕрцы сырӕзты руаджы ӕмӕ хъалонты ӕндӕр хуызтӕй. Афтӕмӕй бюджетӕй та схардз кодтой 2 миллиард 500 милуан сомы. Ахӕм хатдзӕгтӕ скодтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы дыууын цыппӕрӕм сессийы ӕвдӕм рамбырды минӕвӕрттӕ. В основном средства направляются на социальный раздел, это образование, культура и так далее. В основном по этим направлениям. Кредиторская задолженность по бюджету города по договорам и контрактам отсутствует полностью. Мы ее закрыли и погасили в полном объеме. Между тем сохраняется так называемый объем муниципального долга, это наши кредиты, порядка 1 миллиарда 160 миллионов. Сумма составляет, это преимущественно кредиты коммерческих банков, но за счет возможности перекредитования за счет вышестоящего бюджета мы на обслуживание данных кредитов в первом полугодии израсходовали только 13 миллионов 800 тысяч рублей, что считается не столь большой цифрой. Сессийы фӕлгӕты ма рахастой уынаффӕ композитор Макоты Ацӕмӕзӕн раттын город Дзӕуджыхъӕуы кадджын гражданины ном национ музыкалон аивадмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уый тыххӕй.